Чӑваш Енре паян Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусен йышӗнче республикӑн иртнӗ ҫулхи социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пӗтӗмлетесси, кӑҫалхи тӗллевсене уҫӑмлатасси, пушар, ҫурхи ейӳ вӑхӑтӗнчи хӑрушсӑрлӑх, тавралӑха ҫӳп-ҫапран тасатасси пирки те калаҫрӗҫ. Пӗрлехи информаци кунӗнче Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов Василий Чапаев ячӗллӗ промышленноҫ производствин заводӗнче пулчӗ. Республика тата хула влаҫӗн тӗп тӗллевӗ – хулари, республикӑри предприятисене ҫирӗп ӗҫлеттересси, унта вӑй хуракансен шалӑвне ӳстересси. Юлашки икӗ уйӑхра Чапаев завочӗ производство кӑтартӑвӗсене лайӑхлатнӑ. Шел пулин те пур заводра та лару-тӑру ун пек мар, терӗ Леонид Черкесов мэр тӗлпулӑва пуҫланӑ май. Малалла вӑл тӗп хулан ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Экономикӑри йывӑр лару-тӑрӑва пула бюджетра улшӑнусем кӗртнӗ пулин те республикӑра социаллӑ объектсен строительствине чарса лартман. Пӗлтӗр Шупашкарта ҫеҫ 400 пине яхӑн тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр тунӑ. Раҫҫей шайӗнче Чӑваш Енӗн тӗп хули ку енӗпе малта пыракансен шутне кӗнӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ ҫуртсене куҫармалли программа та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Пӗлтӗр 265 хваттер тунӑ. Кӑҫал социаллӑ программӑпа килӗшӳллӗн 1700-е яхӑн ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Ача сачӗсем тӑвассипе те Шупашкар пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче Шупашкарта пилӗк спорт объекчӗ, вунӑ бассейн хута янӑ. Ҫурт картишӗсен 70 процентне юсаса хӑтлӑх кӗртнӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче те пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Кӑҫалтан вара шкулсем тума пуҫлӗҫ. Чи малтанах ҫӗнӗ районсенче, калӑпӑр, Гладков урамӗнче ҫӗклӗҫ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Республика.